Amaa buɣinoonsi sa kumya galima gom. Tɛha gbaai ma pam nyini, ka n dooshee ka bɛ kumsi maa wuhiri ma ni a yɛdala ŋun be a kɔbili ni, o yi a nyaaŋa. A nya tiŋgbani ŋɔ n ʒiɛmani m-bɔŋɔ, yɛn gbibi la n ʒiɛmani ŋɔ. A mi mi ni n ni gbibi li shɛm ŋɔ maa, di bi niŋ a nyaɣisim. Nyin yimiya ŋɔ. A nya a ni yɛli shɛm? A nya mɔri shɛli a ni mɔri ti ma? A ni chɛ nyin chɛla ka chɛ din ku ma pam ni bɛ ni. Pishi din kpalim a tuha nyɛma chɛkanyolo chɛkanyolo o ni yɛli tɔɣa shɛm maa yi ŋɔ malila tiŋkpansi ka tiŋkpansi maa ka o timdi ti yɛliba ka kɔhi ti ku o kpam pa tini n-yɛn yina ku o. Bia ŋun ka yɛm ni bɔri ni o gbaai bini kuli diri a chɛl o ka o gbaai ka o tabisa saha biɛɣu. Saha Zuchimsi nyɛla ninvuɣ so ŋun daa tiri ma suhupiɛlli pam ka ti yim biɛhigu ni m ba Tɔha ka m bo suhupiɛlli maa je. Zuu chimsi. Chimsi nyɛla zuu ya polo zuu. Di pa ni di yi n-chaŋ ti faagi chimsi ba. Bɛ zaŋla chimsi chaŋ ni bɛ ti ku. To man ni mali shɛli ni m mini yɛla. Yaa n-diri saɣim m-paandi a teeku zuɣu, to nyin shɛli din ni pa ŋɔ maa. Mani ya na saɣimmo saɣimmo. Ka dindaan paɣa bɛ wula. Bapra, a ni labiri shɛli ni labina ŋɔ maa, n kamina ni n ti bɔhi biɛri, ka nya a yiŋɔ zaa ni dabi, ka deei binshɛɣu din nyɛ dini. Din kuli nyɛ a dini maa nyɛla kpibu. Lasa, dɔla ki niriba ayi zaa ti di gubi ti gbiri yiŋga ni ni ye. N fi shɛli, na ti gbiri ŋɔ ka ti ku bahi bɔri ni ti chɛ n-yihi. Ka ti gbiri ŋɔ ka yɛn niriba ayi ŋɔ laɣim gubili lala. Oi, ti gbiri maa ka a bi mi ka a ko n-nya a, ka m bi bɔri binshɛɣu din damda, ka a mi ka a suhupiɛlli nyɛla n dini. Muɣisigu yi mali a ka a bi yɛli ma, nyu ka a yɛn yɛli. Azima, di zuɣu di yi nyɛla binshɛɣu shiri muɣisi ma, din yɛlim ma. M ma, binshɛɣu bi muɣisi ma, binshɛɣu ni bi muɣisi ma, n naan yɛli a. Azima, a bi wum ni yɛla, ya mani n-dɔɣi a ka yoli a, ka mi a ni nyɛ ninvuɣ so. Di zuɣu binshɛɣu muɣis a. Di zuɣu yɛlim ma, zom a yaannima, yɛlim ma din muɣis a. M ma, binshɛɣu bi muɣisi ma. Binshɛɣu bi muɣis a. Bindira kpɛmna. Dindali maa niriba ku chaŋ kuli ti kaagi tiŋgbani maa polo maa, Naawuni zuɣu alaama kam n-daa nyɛ li. Di bi paai daba ata ka alaamu ŋɔ maa lu ya ŋɔ maa, niriba ku lan biɛra, o ku kumla zuɣu yaali tɔri bom o beni paai daba ata o yɛn giligimi. Dini n-ti tu koko naa yiŋ sanaatubila, bia ŋɔ ku kpuɣila gariwa chaŋ kuliga. O bi biɛra ka shɛli shɛli n-ti ka a ti su kom ŋɔ zali ka yɛn ban zuɣu yaara ka di ti nyɛla ti zaŋ o chaŋ ti kpi sariki. Bɔhi Naawuni ti bala. Naɣ ti ku yiɣisimi zani sariki. Oi! Haba! Yɛltɔɣa ŋɔ di mali dabiɛm. Azima ni ʒiya maa yɛltɔɣa shɛli muɣisi Azima ka zuŋɔ ka ti mini Azima be dundɔŋ ŋɔ ni. Azima nyɛla bia ka nyin maŋmaŋa ka a yuli o hali ka o ti ʒiya ŋɔ ka a mi o ni nyɛ ninvuɣ so n-ŋɔ ka o yi be daba ashɛm ŋɔ maa a bi kpahindi o ka o fɔri ʒiinda. Hali ka man daa bɔh o gba ŋɔ ka shɛli. Bindira, di zuɣu ka yɛn yaa kpɛna ka ti vihi Azima. Di nyɛla yɛtɔɣ shɛli m-mali o, o yi ku yɛli ma ni ka o lee yɛla, dama n wolim o je, o bi yɛri ma shɛli. Di zuɣu a gba vihim o ka ti nya din muɣis o. Azima, Azima, bole ka o muɣis a? Binshɛɣu bi muɣisi ma. Kai, a bi yɛli yɛlimaŋli. Binshɛɣu bi muɣis a. A ni yɛli ni binshɛɣu bi muɣis a maa ka ti mi ni a be dundɔŋ ŋɔ ni, eh? Mam di binshɛɣu, binshɛɣu din muɣisi ma kuli nyɛla zuŋɔ chira anahi m-bala m bi paɣi. Domin yi yɛli tɔɣ shɛli ŋɔ gogaligi nyɛli ti ee ka di zuɣu di nyɛla binshɛɣu ti ni yɛn yi n-zani Naawuni beni Naawuni beni ka ti saha ŋɔ yɛn niŋ ka di yɛn beni kpɛmna paani kpɛmna kpɛmna Dɔhila nim baa yino ni ku baa. Na na na. Oh, paani. Oh. Ŋuna paani ni kpɛna ŋɔ a ti suhu soli. Ai, ai, yin to ʒiya. Ai, ai, di bi galim ku ʒinya. Eh, ku ʒinya. Aba n bi dɔhina, a mi n ku bɛni maa, yi zaa nyɛla yili ŋɔ ni. Di zuɣu yili ŋɔ muɣisigu nyɛla yi gba dini. Laa nyɛli gba. Di zuɣu yi bɛni maa di niŋ nyaɣisim. Naa, zuŋɔ ku paai dakula ayi n ku bala ka n kpahindi Azima ka Azima kuli taɣi o ni yi be shɛm yaya shɛm o lahi ka lala. O ni yi diri shɛm, o bi lan diri lala, ka kul fɔri ʒiinda n-kul maari o ninni. Naa, ka yɛlli maa muɣisi ma hali ka n kɔŋ ni mal li n-kpɛhiri vo shɛli ni. Tɔ! Din nyɛ n ti bol o nti buhi Azima, Voli n-niŋ a ni shɛli bi niŋ o, vo m-muɣis a ni shɛli bi muɣis o. Ka n viɛhi Azima hali ka di ti wum ma, ka o yɛli ma ni yɛtɔɣ shɛli bi mil o. N tɛhiya dini n-nyɛ m ba m-be ka ti bolila o ma dɔndira n-gbaag o vihibu n-gbaag o vihibu ka o teei ni iin ka yɛtɔɣ shɛli m-muɣis o. Amaa zuŋɔ paai chira anahi m-bala. ka ŋun bi nya o paɣibu. Eh? Naa, yɛlimaŋli mi, a mi ka paɣidɔɣiso tɔɣindi n-nyɛ ma. Hal Azima bini maa di yi di nyɛ puli, ka so n-di yɛn yɛli ma. Man maŋmaŋ naan nyɛ li mi. Di zuɣu naa, ka puli n-nyɛ li. Bolibu. Paanu ŋɔ maa ŋuni yaa doro bala, dama sokam yi ŋɔ zaha vuri din mi ka a nyɛla paɣidɔɣiso tɔɣim. Di zuɣu yɛtɔɣa maa di kpɛma. Bolibu. Naa, nyɛ Azima. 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 Naam. Amma ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Eh? Sai ka bɔri ba. Yɛlim ma a mini ŋun lee be. Yɛlima! A mini so kani ka a bi lahi nyɛla a paɣatali. N ni bɔhiri a yɛtɔɣa maa ka a ku mali li n-niŋdi yɛtɔɣ shɛli a niŋdi ŋɔ maa, a yi ti li n-da m ma ni ni chaɣ bi gbaag a, ka n gbaag a tibili ŋɔ n-ŋmaai li ka bɛ mali buɣ a ninni shɛli ti a ka a ŋubi ni tooi niŋ a lala. Shɛli ti a ni yɛri ŋɔ ma saha shɛli kam ti bela dundɔŋ ŋɔ ni n-ti o mini so yili bɛ ti naan mili ai ma ti bi laɣiri yili ŋɔ ehi ai. Lala vihigu ŋɔ zaa ti pun vihi o li ka o ku zami ni o mini so kani. Di di nyɛla Azima malila so so kani mi ni o malila yi kpɛrina ti naan mi di yɛla. Dɔɣina, a ni yuli mi ka ti nya. A mali n-lee yuli nyɛ kpamba ka ti nya kaɣiligu tima ni di di tooi kaɣiligu ŋɔ mi chɛ bia. Ka kaɣiligu bala. A nya o dɔri shɛli din gbaagi o maa, sompuɣili tuma bala. Sompuɣili din niŋ din gari ŋɔ. Ai! Di ni tooi ku chɛ ka niriba so m-paai chira anii ka di nyɛla dina. To din nyɛ din mini ŋun yɛtɔɣa ŋuna, ai, ŋun daa yɛli maa ni ti naari yɛtɔɣa, man di tim din beni. So m-puhi ŋɔ ka doro nyɛli zaŋ ti mani, ai, kai. Azima di kuhira, ai, kai. Wula? A ni tooi ti din daa deei yi daa kana ti zaŋ yiɣi yɛtɔɣa zaŋ sɔŋ ma sambani ni. Tɔ! Ka n daa yɛli ya man bela duu, yinim be sambani ni. N zuɣu yinim yɛn gbaana n-ti sɔŋ ma, domin ti yiŋ aloo maa ni chani shɛm maa dabiɛm be di ni. Yi mini daa yaɣi m bi nyari ni neesim, yi bi kana ti yɛli ma shɛli di ni bi taɣi ma. Tɔ! Ɛɛ a ni yɛli shɛm maa, bɔ n-namla lahili barika. Ti wum li, to amaa yɛlimaŋli ka kpaŋmaŋ yɛli bɛ yɛtɔɣili ni fara lan yi da o nuu ni o gba ti yi fara ni ka ti zaŋ da nuu maa ka nuu maa nyɛla ʒilɔʒilɔ ayo ma fara maa m-pahi Naa, ŋun namla dahilibarika, to yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala maa. Naa, ŋun naa nam, yɛlisi ŋɔ kul nyɛla jia, dama di daa niŋ ka di yɛlisi m-beni ni ni kuma la o bɔri tɔha. Ti daa yiɣisiya zo n-gili n-karigili n-nyaŋ shɛŋa ka bi tooi nyaŋ shɛŋa. Ti paai binshɛŋa n-daa tahi li ka ti bi tooi deei. M-bahi daali o zuɣu din chɛ ka di mali ti paai zuŋɔ ka di kana ti be laa maa. Di paai ti zaŋmi vu tiŋa naa. Pa taali wula a mini zuɣu naa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, m baŋ din chaŋ ti deei n lu luɣ shɛli polo. Man mali baɣa ka Dagbaŋ zaa mi o yɛla, paɣabila maa mi o mini tiba ni. Ka di zuɣu a ni zaŋ n zilinli ti ti baɣabila. Ni man yɛli ni a kana nti deei n yɛl o binshɛɣukam din beni luɣ shɛli din liri ma n-ya ŋɔ, ka yi naan kana ti paag o, ka o zuhi nyaaŋa, ka ti nya ti ni yɛn niŋ shɛm n-nya gom bihi, ka tiŋgbani ŋɔ mahi ka yaɣiri la, ka di mahi gbum ka shiɣiri la. Wula dinzuɣu a yi chaŋ ti zaŋ sɔŋ n-yili baɣabila nti deei ka ti nya ti ni yɛn niŋ shɛm. Naa yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli din ka Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli maa ni Dagbaŋ baansi bɛ yiini yila yɛri ni gunguma tiɣisi yila bɛ baŋ ni kpɛma to amaa hankali lana o baŋ ni kpɛma gungum shɛli din nyɛ kpɛma dama gunguli din ti be di sunsuni din tiɣisi yila maa zaa pa naa sulinsi bala to din nyɛ shɛm bala. O mali yɛn ti di ya ŋɔ ka di nyɛla ŋun kuli gbaai doo barigu yi kuli to so ka o bi lahi yɛn yiɣisi ka zaa n yab doo n daa ʒini ka laa daa nyɛli ka n yab ti ʒini di daa pa lala ka n ba ʒini ka n ʒini ŋɔ n mi bi biɛhim gbana maa yaannim maa bɛn zaa. Ka yi ku zaɣisi ka ya yɛli sani tuma m-bala, m bi yɛli pooi ka bi yɛli pani. Bɛ bɔhiri ma ka m bɔhira m ma, m bɔhiri koligu, m bɔhiri ya ŋɔ tiŋgbana, n zuhiri ya ŋɔ buɣa. Vulo. Amaa waɣa so ŋun gari ŋɔ maa, vulo bi dɔni. Ti Dagbamba booni bɛ ninvuɣ so ninvuɣ biɛɣu. Ya ti Dagbamba, ti yi ti boli ninvuɣ biɛɣu, to ninvuɣ biɛɣu tuma m-bɔŋɔ maa. Ninvuɣ biɛɣu tuma bala. Birili toni. Kirili nyimiya yi ŋɔ niri nyɛ o tiŋbulli nyɛ o bee o mila bo wula ti ʒini. M ma bi bɔhiri ka m bɔhiri kali yiɣisi zani. Di bela zimsim ni. Di bi neei ti koligu. Di bi neei. Ni lala nir maa, o saɣinya tiŋgbana, ka tom puli tiŋgbani. Ni Yawɛ tiŋgbana zani o nyaaŋa, ka o gbini bi vie. O gbini mi bi vie ni o chaŋ yab yili. Ni n zaŋ lahibali tin ya, ka yi ti ti naa. O ni puli binshɛŋa maa, yab yili kom ni yab yili nuu ni tiŋ naa bo nachimba ka bɛ yi n-chaŋ ti tooi yab yili kom ka gbaai yab yili noo n-zaŋ ti mali tiŋgbani ka tiŋgbani suhu paligi. Ka ŋun yɛn chaŋ bee man yɛn chaŋ? Ma mi na n-ku chaŋ o. A'a, ŋun ma naa yɛn pii, ka naa yɛn na ti a ku chaŋ. Nyɛ so bi chɛ nyɛ ka labirina. A nyɛ ni? A'a. So bi chɛ nyɛ ka labirina. Ŋun yaa, di bi nyɛma, ma naa pii ti mi ni ti chaŋ. Ti zaŋ sini ni ti to, ka naan diri ni a niŋ shɛli ka a yi na. A di ku nyɛ shɛli, bɛ ni boli nachimba. Ka boli nyɛ tala. Di gbaai ma ŋuna amaa yɛli n boli nachimba yee. A ku chaŋ ni yɛbi, mi ku chaŋ yɛbi, wula ka yɛn ti laɣim. N ʒi ku be tiŋ ni ka di yɛn nyɛla biɛɣu ku neei ka bɛ ti niŋ wɔnsa kali ŋɔ la n yi biɛɣu kpi mali wɔnsira ka bɛ ti lahi bala na ni zaɣila kari n yi paagi o zaŋ na m bi gbena. Oi. Wula. Wai. Na, na, na. Baɣa puhira, baɣa bi puhira. Na, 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 na. Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli ni gaya niŋ yaɣisim. To amaa ka bia di yɛn di ka sunsuri tabili ka di mali o muɣisigu. Lala nyɛla. Ni ti yi kana ti nya a kuma. Ni di kpaŋdi maŋa ka di nyɛ bidib kpɛma ka ti chaŋ yab yili nti tooi yab yili kom ka nya yab yili noo ni kpiɔŋ n-gbaai. ni n zaŋ na n-ti bali tiŋgbana. Ni ti zaŋ ti bali tiŋgbana maa, tiŋgbani maa ni maai gbum ka shɛba ka paɣa ni bia kam zaa ku vihi. Na, a ku duhimi ti ni di di niŋ ka yɛli yili maa, ti nya yɛli yili kom maa n-tuui ka nya yɛli yili nuu gbaana ni ti kumsi la din chɛ ka yiŋɔ maa gbum ka yaɣiri la. Naa n tooi teegi ni a ba nim zaamani di daa ti niŋ ya yɛli ŋɔ ti tuɣiri a ti ti ni ŋɔ ti ni ŋɔ n daa kpe yɛli dabisili dali ka a teei maa dabisili dali ŋɔ n yɛ paɣa n daa yihi ma ka chɛ alaamu balibu kam n daa nyɛli yɔɣu maa ni n ku nyɛ nimbila ka nimbili maa ka daadam ka binkɔbigu nimbili kɔŋko ka di ku yiɣiri tupu n dola n dola yɔɣu maa n daa nyɛ alaamu. A ni yɛli yɛltɔɣ shɛli maa, Dagbamya ni tuya yɛn wali viɛnyɛla shee di teela baɣiri. To di mi yɛn teei baɣiri maa bi yɛla shɛli. Naawuni namla dahili barika. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn tɔhi bihi ayi. Domin yɛtɔɣa maa di kpɛm pam. Na, n gba ti n gba ti bihi ayi. A ti bihi ayi? Ee, n ti bihi ayi. Di ku ʒila talahi. Bidibisi n-nyɛ N gba ni ti bidibisi ayi. Nyama. Alaafee. Alaafee ku nyɛ. N ku nyama ni a tooni. Eh, di ka taali. Eh, n ŋɔ yaa niri mi nyɛ wulana. Ye niri mi nyɛ wulana. Eh? Ka bɛ tiligi zaŋ nam n-ti o. Yɛtɔɣa ka n yɛl a maa, n zuɣu di pa taali, n gba dihi a tabili pam, n dihi a tabili pam, ka n kpɛm nya a domin n deeri binyɛra a sani. Amaa a ni yi bi kpuɣi nira ŋɔ na, a ku yɛn ni o gba ni o gba bia bee ka lahi yɛli, di zuɣu n gba ni taɣi a pam. N mini a tin zaliba. N yɛn mini a tin zaliba. A yi ti yɛ sɛ ŋɔ yaa di wula ka yɛ tɔɣa ji ka ŋɔ ka chɛ ti ji ka ti daa yi di gɔg o tuntun. Yɛn bi chaŋ n bi chaŋ ee bi chaŋ a ti yi niŋ ya ni wula ni wula yɛb yɛli chani lan gbara ni wula ti yɛ kama ka wo tuni gbɛrim gbɛrim la. Ni ku tooi. A ŋooi a noli maa ka deei ka bini maa puuni ku nyɛ puuni ŋɔ a bɔri puuni viɛnyɛla ka ni yi chaŋ ʒi nyubihi maa na ka a deei zuŋɔ yuli kani a yɔn a zaŋla a chaŋ mɔri maa ni a ku baŋ na paabu na Maasim maa yaa mama ni kuli yina ti dee man ni kuli yina kpe asiba pinda pinda maa man na bi yiɣisiri kpe duu din ka n pamdi maa n yi ʒila nyuli na n piiri shɛli ka n zuŋɔ daba ayi ni bi chaŋ puuni maa n shee o kahi nyubihi ŋɔ zaa n shee Ni ba tim nyahi ni kpɛŋ noli ni. Abba, eh, abba. Bihi ŋɔ maa bi je ni wuntaŋ ŋmɛbu nyiri fɔɣu ŋɔ. Ti ŋun baŋya kpurim bihi ŋɔ maa fɔɣu halli nti yaɣi. Eh? Ti wahala ŋɔ. O lan je pina kom. Eh, ti wahala ŋɔ ni ti tulim ŋɔ. Daa pana, daa pana. Daa pana ka zaŋ nuu maa nyɛ nyɛli. Eh, ti wahala Naawuni ni baligili. Amin, amin. Yina ka fa. Ninkura ŋun bɔŋ wahu. Nto, yɛla maa kuli nyɛ. Di dina polo yaŋ. Yɛla, yɛla tiŋgbani ŋɔ ni paai paari shɛli ŋɔ maa, ba din ka sa fabindi dee sɔhi maa maa, yaa ŋahibu ŋɔ ni kuli deei tiŋgbani ŋɔ maa, lala bini ŋɔ maa di daa nini pun beni yaa, amaa a ŋahibu ni deei tiŋgbani ŋɔ maa ka di lahi duɣi duɣiri shɛli ŋɔ maa, naɣila o kali o yaannim viɛnyɛla. Niŋ ka n yɛla maa, o bi ka o yaannim viɛnyɛla, o n-ʒi zuɣu biɛɣu. Ɛɛh, yiran ka fa. Alɔbo ŋun kuli benimi. Haba. Di pay ŋahibu ni di yiŋ o zuɣu ka lala alɔbo maa puri o. Ɛɛh, bari ka n yɛli maa. Ka ŋahibu sani ka alɔbo maa yina. Bee ka laa? Ŋahibu gba kpaŋ o maŋ ni alɔbo ŋɔ yɛltɔɣa polo. Di zuɣu di yɛn nyɛla a ŋahibu di yiŋ o ka alɔbo beni yaa. Di saha m-paai. Dagbaŋ kpamba mi ŋmɛbu ŋahiya ni nyɛvuli ŋmaa lan ka alɔbo dira. Bee ka lala? Dali maa ni bɛ ni daa kuli yɛli bɛ bia maa ni daa chaŋ baanjira maa nti zo n-kuna, ti ni daa chaŋ ti daa paai o zaɣ muni ka o yaɣ yiŋa daa kani. Di zuɣu ŋɔ ŋuna alɔbo biɛɣu m-bala hal ti yaannim bi nya li. Alɔbo daa kana tiŋ ni kuri binyɛhiri di kuri buhi. Hal di yi ti kpe daadama ni gba bɛ mi yi kpi, bɛ ko n-kpee zaɣ muni maa doya ka yi bɔri simsim ti o. Ka di kani ŋun ŋɔ kpiya, bɔɣu kani naba kani, n-ŋahi n diri ya ŋɔ, man kpaŋkpaa maa n-diri ya ŋɔ. Ehe, ŋɔ din ŋɔri ka fɔbila, yɛtɔɣ shɛŋa beni. To a tim mam ŋahi sani. Mina zuɣu ka n yɛli maa ku saɣi a bi chaŋ zuɣu. A yɛtɔɣa ŋɔ maa di yɛn wuhimi ni kamani di ya ŋɔ kpibu maa ŋahi miri ya. Bɛ mina zuɣu ka n yɛli ŋɔ maa. N ku saɣi la. daa duri ŋɔ maa di ŋmani yuŋ ŋɔ di bi wali. Ai, a du gaya maa be a dubura maa ni. So m mi daa pun yɛli m ba yɛ ti gaya m ba mi ku be shɛm maa. Ti din kuli m mi ni yɛli m ba ka ti lee bo soli n-lee ka ti fiɛbi di gbunni. Ma din kuli nyɛ shɛm. Lala ka ti daa kuli niŋ yuuni maa ka buɣim. N zaŋdi m baya maa chaŋ. M paɣa a yi yila kuliga na ka kana ka bia ka a ti yɛn naai n kana ka n kana ni n ti wumdi binshɛli din chɛ ka a boli ma. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, Fatima, alaafee a yi kpɛrilana Azima n-tɛha zuŋɔ ku paagi daba ashɛm Azima ku fɔrimi ʒiinda o bi lan dira vihibu kam mi n-vihi Azima. Binshɛɣu din mi ka a duri ŋɔ maa, m bi mi li. Ka n yɛli din beni yɛlim ma, di yi nyɛla yɛtɔɣ shɛli m-beni ka a mi li, nyin yɛlim ma. Di saha ma ti baŋ doro maa ti ni bɔri ti a, ka a bi mi bɛ ni yi shɛli na, wula ka a niŋdi tibiri li? Ka n wolim wolim Azima n-wolim o je, ka n vih o kam. Fatima, Zo ka ya yaa kana yaa, ya ka n yɛla, ka a boli Azima ka yi ʒini, ka a gba vihi o sɔŋ ma. M mini o ma jɛndiri zaa ti vihi o mi je. M paɣa, a ni yɛli ma o ni kanna ti ya ŋɔ, laa ka o kanna ti fɔgi ʒiya. O ni tooi ku ʒe n-ti n kuhira, ka m puhi hali ka o zaɣisi ni o ku yɛli ma. Dama dina maa ni chani shɛm maa, di mali ma dabiɛm, Azima chɛ ka dabiɛm mali ma, m bi lan gbihira. Dama ti pa ti nyɛla yɛla maa kpaai shee, ti ku tooi chɛ o bɔhibu shee ŋun mi yɛli ti din niŋ. Dama di ni nyɛ puli, shɛba yɛlimi ni pua, man mi ni leeri Azima maa ka puu ka o mali, doro n-nyɛ li. Di ni nyɛ puli ka sɔndi a ba n-deei bihi hal ti ʒiya ŋ-ŋɔ ka nyɛ paɣa puulan ka ku baŋ o. Di zuɣu kpaŋ maa niŋ yaa vihima sɔŋ ma. Ka baanjira ka ti yɛltɔɣa shɛli zuɣu ka n boli. Ka baanjira bi mara ka a ni ti ka mi. Azima, ka yɔɣu ni ka ti kana. Dali maa ni n ʒimi ka m pirigi boli ma ni ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli din muɣis a. Yɛtɔɣ shɛli din muɣis a zuŋɔ daba ayi. Ka a yi kɔhiri ʒiinda n-kuhira ka sokam bi mi binshɛɣu din muɣis a maa. Ka o boli ma na ti yɛli ma ni m bɔhim ni ka a zo Naawuni n-yɛli ma, N zo ti tiŋgbani ŋɔ, n zo ti yaannima n-yɛli ma. Yɛtɔɣ' bila ku be a suhu ni m-muɣisir a. Fatima, Kara di zuɣu ka a bɔŋ ŋɔ kana kpe, ka yɛli ma ni yɔɣuni ka ti chana. Fatima. A nya ma ni ʒiya ŋɔ, yɛtɔɣa shɛli bi muɣisi ma. Naawuni ŋuni mi binshɛɣu din mali ma. Ka nyɛ goli so ŋun zaŋ ma maa, Duuma Naawuni n-mi. Lala goli ŋɔ maa dini ka man suhupiɛlli, amaa ni bi mi binshɛɣu din chɛ ka n ka suhupiɛlli shee ni Naawuni maa ŋuni m-mi. Ka chɛ binshɛɣu bi mali ma. Di zuɣu din nyɛla yɛltɔɣa maa zuɣu ka ti kana mɔɣu ŋɔ ni maa Fatima zaŋ kuli ma. Azima. Ka a bɔŋɔ ni a yɛli ni goli shɛli din bɔŋɔ maa a ka suhupiɛlli. Ka nyin bi nya. Ma ka mani mɛi n-yɛla. Azuma, ma ni kpahi shɛm maa, a malila pua. N yɛli shɛm maa, ma ka taali n-nyɛ li. N yɛm yaa malila tama. N je lala ye, n je lala, m bi bɔri lala. Wula? M malila pua, nyini zaŋ ma ti pua. Ka di so yi daa yɛli lala, ana Fatima. Chɛ ka yɛtɔɣa ŋɔ maa ka di zani kpe. M bi lan bɔri ni di chaŋ luɣ shɛli polo, chɛ ka di zani kpe. M bi tɛhi ni dimi n-nya a. M bi mi ni m min a ni doli maa n-zamba la ni nya a. So yi di yɛn yɛli ni m malila pua, Fatima a naan ku saɣi li ka ti yɛli ma ni m malila pua ninni ka bi zo ma vi. Gutuli n-nyɛ a. Fatima, ma ni mi maŋ shɛm, a ku tooi mi ma lala. Di zuɣu di nyɛla di zuɣu ka a boli ma na kpe ŋɔ maa, ka ni pun yɛla maa, ti ni kuli ma. Nyin dee yi baŋ ni a ku yɛli ma, ka taali n-nyɛ li. Yɛtɔɣ' bila ku be a zuɣu ni m-muɣisir a. Azuma, ma ni kpahi shɛm maa, a malila pua. Duuma kpiɔŋlana mana zima n-kumdi niŋda, wummi n kuhigu ye. Duuma kpiɔŋlana mana zima n-fabindi niŋda, deemi n fabila ye. Yɛlli ŋɔ muɣila noli ku tooi yɛli nyini mi din nyɛli. N Duuma kpiɔŋlana mana zima n-kumdi niŋda, wummi n kuhigu ye. mali mali naagi ka n lee je n ʒiya guli kabiri maa n lee chaŋ ti sɔŋ o. To a ni ku mali mali kpɛŋɔ maa ka gbihi gbihi mali mali a ni maani shɛli maa ka gbihi gbihi li hii ka n lee ʒiya guli kabiri maa bee wula n lee labi yiŋ ti sɔŋ o dama saha maa chana. Dondira yi ti yiŋ o yɛla maa nimmohi m-bala o m ba Kojo birabiya ni o ka alaafee o kpiya Nashi puli paati la ka so ku tooi lan biɛri ka kpaŋ di ku lan nyɛ bari kɔɣu shee kpii m-bala Ala puli paati lala yiŋ o tiŋgbani ni ka wula ka ti yɛn niŋ paala shee bi yiɣisimi zani Shee bi yiɣisimi zani. Din ŋɔ nyini kuli ni yɛlisa. Dabiɛm maa pa yaɣi Nyini ni yɛlisa nti ni bi kuli bi yiɣisi zaŋ o naba ayi zuɣu di bi viɛla. A mi ni din kuli gɔri gindi ŋɔ maa biɛsa ayi kuli gɔri ginda di bɔrila ŋun shee ka yili yi dan shee ka di bɔra. Wai ya ŋɔ tiŋgbana ku saɣi. Ai kaman yɛli. Ya ŋɔ tiŋgbana ku saɣi. To amaa yɛlimaŋli dabiɛm bɛni mi na. Pam. Oi. Chɛli buɣim maa mali. O lee chɛli buɣim mali niriba chiri zuɣu ti ku di chɛ o mali. Naa ŋun namla alibarika yɛltɔɣa shɛli zuɣu ni kuli nɔla kirakira ŋɔ maa to amaa n na yɛn chɛmi ka wum lahabali shɛli dee yɛn zaŋ na. N ba wulana yɛlimaŋli ti ni zaŋ lahabali shɛli na ŋɔ maa ka shɛli yɛltɔɣa shɛli din niŋdi ti ya ŋɔ maa Di gbahi ti dabiɛm pam, di gbahi ti dabiɛm pam. Domini bari n-ku doli ya ŋɔ ka tiligi, wei ku gbahi doro karikari na bahi o ti zaŋ o pi. Di zuɣu alɔbo m-bɔŋɔ maa ka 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 yɛltɔɣa shɛli alɔbo bala maa. N ko naa sabi gbihi yuŋ maa ka shɛli fushɛmbili kuŋ ŋɔ maa ŋɔ maa wuhiri ni alɔbo bala. Yin yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di zuɣu sabo bee n tahi ti ŋɔ maa a mi kana ti yuli naa ŋun namla dahali barika Dagbamba yɛliya ni bɛ malila mɔ kpima m mali tɔri buɣim bihi ti gbubi mɔ pala bɛ yɛli ni bɛ zomi mɔhi a nya din niŋ ka bihi ŋɔ maa kpiri ka chɛ ka ninkura maa be ŋɔ maa dini ka ti booni alɔbo maa To di zuɣu yaa, Naawuni namdi a dahili barika. Tiŋgbani ŋɔ maa, di pala tiŋgbani chɔɣu ŋɔ n-nyɛ li. Di pala tiŋgbani chɔɣu ŋɔ n-nyɛ li. Tinim ban mi nyɛ kpambaliba shee ŋɔ yaa, pa nini chɔɣu ban nyɛ ti. Ka di vuri nyɛ ti. To ti mi yɛn niŋdi n-chani ŋɔ maa, ka di pa ni ti yiɣisimi zani n-yuli di zuɣu. Bihi ban doli nyaaŋa ŋɔ maa yaa, Di ti kpalim ti ninkura ŋɔ noli, ti ku mi ti ni gbaai bia. Ni di mɔɣili, ya mɔɣili, yi kuli kpuya biu, ka zinsi be di ni, yaa ʒini bihi, ka ti nyuri na, bari ni ni ka kpani lihira, ka zinsi ŋɔ ka bɛ yɛn yɛli. Wulana, yɛlimaŋli yɛltɔɣa ŋɔ maa viɛla, to amaa ni mali shɛli din ti ya nyɛla, yi mi yinim bela sambani ni ka m be duu. Binshɛɣu din kɔɣiri ka bihiri ya ŋɔ yi pa yɛli n-zaŋ li kpɛna ti paai ba, bɛ ku tooi baŋ binshɛɣu din be ya ŋɔ. Naɣila yi deei yi ni zaŋ shɛli na ti sɔŋ ba. Tɔ dinzuɣu di ti niŋ ka alɔbo biɛɣu ŋɔ kpɛrina tiŋ ni. Yinim mi tiŋgbana maa gari ma ni mi li shɛm. Ŋmana ʒiri ba kuuna. Shɛm bil kum ŋɔ maa n nyɛ niriba sab ŋmana ʒiri. Tiŋgbana maa gari ni mi li shɛm maa. Naɣ yɔhim. Di nyɛla yi chaŋ mi duli wulana ka di nyɛla di bo binkɔbiri bee nɔhi ka di mali tiŋgbana maa. To di saha yi zaŋ kpɛna n nyɛla ŋun ni yi zani domi Dimbɔŋɔ maa n yab bi nya li, m ba bi nya li, m mi o biɛhiŋ gbana maa, ka ti yɛn ʒi gbana maa zuɣu ka alɔbo ŋ-ŋɔ ti tib o m-be n ya ŋɔ. M bi tɛhi. To di zuɣu wulana, Yisiya n yuli viɛnyɛliŋga n-yi kpaŋ vie n-zu dunia nyaaŋa, ka ti baŋ binshɛɣu din be ya ŋɔ maa, ka baŋ ti ni yɛn yiɣisi zani m-mali li shɛm. Dagbaŋ mini yɛligu maa ni bula ŋun bi n-kiɣili o zuli n-kabiri paana. Amaa o na nyɛ bubila bɛ booni a bubila. Di zuɣu naa yɛtɔɣa ŋɔ maa yiɣisimiya ka ti zaŋ din tum tuma To n-yiŋ baɣa beni ka o tɔri ka chibira. Ti chaŋ ti ku di Ti ku nya din yɛn gbaai shɛm. Ti yiɣimi. Yi chaŋ a ka labina, di ku zaŋ ka ti zaŋ ti sɔŋ maa.